Hobora hobor Changmaro, January 10 tarik, Gobindobari. BSF or DIG Sushil Kumar sabe 39 Battalion BSF or simini campani bere selogoi. Bharodor simini rokke guri 130 koti ugure Bharodor maniunore nisi dei guri jingani gongebar ari guri diye BSF uni goda Bharodot nagojol guri ham guri jadon. Lagile poran bile dine oleyo. Dejor siminit BSF unor campani jukkol gora oi, tara simini rokke gorede ju oi para side gurinei. Senotte se babodor simini jaganit tara nitto nanan duk soinei tha pore ma Bharodore rokke gorede. Ecche sebong Changmaro channelor mukpatti dangu Gyanodoy Changma hobor tugunit BSF unor albidenor hoda. Ju ju patturu turu Changmaro channelo toppettun. Mui lungongi Bangladesh border, zero ground, no fencing. Ei hata taro beraganor age je hata taro bera sompurno different, sompurno alada. Degor tumi mo loge hi hosto gurinei tara moja hamor hei pan, hati puka jegun hon, guring guring guri se pugo hamorottei, mojattei tara je mojori sanne tok sirebot muon dakkon, nole tara duty gotte hub hosto oi. Senotte tarar ei mojoriyen muon dakkon. Tarar je duty goron, se duty-r gotte solat bibinno dhoronor puk, moja hamorotte bajibatte ei mojorigan tara lagei pan. Te mui agong ekdom zero ground-ottun, tumi sei por tara hingiri duty goron. Ami ecche Bangladesh border, inni Orup je jagan BOP, tumi degor ager je fencing, nuo gurinei aro fencing tara ready gocchon. Iyen oi upgraded version nuo fencing-or. Ekdom sorasori zero ground-ottan ami lungei. Te tomare degangor ei je nuo fencing ani, tara hidikke hosto gurinei je survival goron, tara than, na age gom pani, na age gom podgat. Hidikke gurinei tara amattei, dejottei, tara ei Bangladesh borderot than, honor manujor ro sobdo nei, tara tarai olor guri hingiri din hadan. Podgador hub harap, dele sip puregoi, tara agon hine ami gorot gome gum jei. Sen oi ekkan homme Changmaro channel-o toppettun lungei ami tarar suk dugor hoda pujor gocche aro, ar ei fencing-an deginei mone hotte hub dol, hono sur iye no obo ar. Age je tarani elo, sini habi habi ugulettun manuj ettak, indittun jedak, beredakkoi ba jempai anonnoi sidikke. Te iyeni dinei. यह त्रिपुरा के धलाई डिस्ट्रिक्ट में पूर्वी सीमांत का क्षेत्र है। यहाँ भारत बांग्लादेश अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर बीएसएफ की 39वीं वाहिनी डिप्लॉयड है और सीमांत का इलाका होने के कारण यहाँ पर बिजली, सड़क, पानी, संचार और स्वास्थ्य सुविधाएं भी उतनी विकसित नहीं हैं जितनी मैदानी इलाकों में हैं। परंतु पिछले कुछ वर्षों में केंद्र एवं राज्य सरकार ने बॉर्डर डेवलपमेंट की कई स्कीमें यहाँ चालू की हुई हैं, जिनका कार्य प्रगति पर है और उनके जल्द ही पूरे होने की उम्मीद भी है। Amar lage ekta bhalo sobi.